Karbi anglong news channel along berta than pon chia bang nilimen sami merchilin han sepi tangte pini aberta angton ben archuponik tha KFA KSYC Kuya Songthom Chilang Petpen Karbi Farmer Association Asai Hemalong Inut Karbi Student Association Klembangpu Sukur Singh Ing Hiapan Ahir Ing Tangrak Okang Than Anupakpen Apu Abang Bithe Chorvok Voktet Aputak Hampang Songthomatum Phirang Ki Amai Phasi Sodakpen Kapin Rempo Teria Chiklo Nipai Kripli Arning Kangsam Porpai Troxira Achitim Apor Malom Dipu Ahiti Langa Ok Kijor Akulat Alain Inut Akarbi Sukur Singh Inghi Langa Ok Abe Hapen Kopi Koson Alampen Luni Lam Chepulok Penapot Inut Langa Ok Abeha Klembang Pu Abang Sukur Singh Inghi Apan Ok Kang Than Anupakpen Apu Abang Bithe Bita Nupakpen Chorvok Vok Mamat Avi Apikpen Pidom Voklo Lapuson Kisum ke phulok aporahut Karbi Akai Hijan Kaching Honatum Thekdun Longsi Tong Sekotpen Dipu Medical College and Hospital Along An Ponsi Tong Sekotpen Si Palang Ponlo Inuda Karbi Kisum ke phulok Hampang Asongatum Arjudun Longsi Adimaklong An Pili Dunsi Karbi Akai Akisung Aputak Mena Akisung Ason Matha Dunsi Chesong Dunlo Laswa Sai Kahino Aning angtin kitap abang puapan raikom asai kiatum nep ingnang vek nang chipusi sodakpen kihang pidupo Lapen Lapu Karbi Farmer Association abang pu tingku ingti Alang lipen pirang kia tengno kaning Japon ki Karbi anglong angkang pi Muslim akai atumapan trading license pencenglok beha bepar ke claim ajakong doan alota ingthan lap nangpo Angton Amia Akayapan Kedo Adim Longle Lis Anta Pipon Long Lilo Lapen Karbi Anglong Labor Union Penta ID Card Anta Sislap Nang Jipusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Lapen Taxation Legal Authority Atumapan Tuning Ripon Pia pot loma pulote ahurisi kuya klembangpu kong kateron apanta langa ok abe pariatum ketheng kechok ahir ing tangrak arengahu pesoponlo la apotsi non ephongke kedoan muslim akhayapan Karbi anglong alongpen thangnat awar saita peklem longnang nilopusi ningjepo KFA office along itu media pot itu nanti tong itu nampak nanti tong ada kerup bilang lapen ini rasu press media long nanti itu ini itu KFA KFIC lapen tu ya langsung kompens pini rasu press media nanti malah rasu pini rasu press media ki bidang kau mati tanah pokok lapor je patumi 7:45 vote nili tu lapor temate KSA regional committee members Sukur Singh Hiapan lang ok apa jalan mati fish market along ok ke jorban inut aburja nili tu aporti apan no pakpen tengkeng de pot aport nili tu song thomahin pensitame strongly condemn lo alang ni man lasi lason thak ke dam tangari uya amai pu sa kongka terona pan sitame Abdul Khalega bang Ili tum song long do bom a president ke hai pan sitame la so da tengkheng lo sa thank big lo chok big lo sitame hola suhut sitame ili tum penak che song lo sitame pen an ili tum alang di tum han trading license bang ili tum council ba sitame khan pon be det se ili tum thelong lo la son thak si hola suhut reaction mate action ken e det ajoy nei pini ke che asia tum ani theder lo je la ha khai tum mate lai kan bia khai tum mang ke cheng si ka chot ame de bang apit ke me dawo point tang chin de Lasi nilitum pini laso press meet at through dipen council authority lapen karbing long arat doan dapat song doan ek private dora laso non laso ke song long ase antong isivet bira nilitum la oke jor agur jado antumhan lapen labors tumhan ke antang ke antwa labors tumhan cheng lock latumhan I card cheng lock trading license tame Ingkan naik puisi nilitum pini lasos media thuri ban kacuni ri padu ponlo lapen sodak ban pacini ponlo lasi non pini kuya tuna reng solo ke damtang ke akonon patumi head ke se pena solo mo pena dik judi no sone action ene de polote nilitum song ban reng so deta hai mane ratum ta reng so deta hai mane pela ka song ma long so deta hai lasi tum ke misenang the kali de la pot laso reng so bangai chelang no da
athe ehem the kulong wang si e phan si nang thong nang chok nang ku nang thari pogel tum il tum song hoi ben ek men tu dai long cha chang ni la si nil tum council authority cm ki hai pen cheng lo council deputy secretary ibon sa phan tame mate tax station superintendent akhai pan tame ka chuningli padi krim lo jate tong sikot pen alang li tum phan non la alang li imat kali burja la lang ok ke jora burja do an phan tame trading license bang than et nei during than the pulote nil tum song thom suse rat pen suse pena song ban pang ro mesi I think tang rik pen ang tang rik pen ka ke song padu poni la si ka chuningri padi krim lo wa ko puthot ninje thulo de sia makhai ban tame license bang tong si kot mane within 1 2 3 days ang bong mate Monday Tuesday mo tame katu kabe agur jatuman anda thana nei athel hai agur jatum kemio tum kali ratum na hok ta khai ta tum karbia khayang bong kan kachar wo ki thu ke that kang hu kang ti atras ke jor pen cheng lo ratum kang hu pen cheng lo acha da lam ki alu salam ki pen cheng lo ratum se dam phai no elo tum karbeng lo di phulong e la si ka chu ning ri li thodi lo alang li tamang tong se ko pen se da licensing thon erla la ke theng vet ke chok vet ar lai phan ekdom capital punishment vivek nei kusi nil tum song ain ban chu niri pati kin Doan tal kan erna bol mangwe di kue pelangan ke lagi kai ke matala alang timen si problem apa ni timati kai tala tu hilang curi di illegal itu Lapen Lapu KSYC Kuya Asong Atum Sita Sukur Singh Ing Hiaphan Ahir Ing Tangrak No Pakpen Kitululut Mate Kechor Vok Dat Aputhake Komantu Neta Dia Un E Athema Ilitum Alongsi Nangreng Dun Chotpensi Ephan Lapuan Ikivi Pulote Arona Tengpen Sodak Pen Non Ephongke Otpo Nangpo Jongsi Arona Tengpen Ingsai Pimi Me Pulote Karbi Anglong Hamphang Asong Doan Thurjok Pen Kachesong Asai Sitame Klempo Nang Kokpo Pusi Pini Karbi Farmer Association Along Song Thom Atum Aning Isi Petpen Chedon Sarsi Hirang Ke Aman Ke Phaben Karbi Anglong Arat Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Authority Kedo Atum Anaphan Song Thom Asong Pen Chuning Report News Report Karbi Anglong News Channel Dia rasa nak nak Bini nang litum han media korte tum han kecuk ha bang de lo Covid apa tu nak itu ilitum korte kursing inghi KSA Klembang lapen indu da bang ke Okejor fish market along amen lason si bang thekpon ho Nirul Islam pusi bang thekpon jo son of Nainul Islam alang litum kupi pen kece polo ne bon setame lapuan ilitum ham elang plot pen ini ilitum hem thekpuk ilitum karbiang long akibidela long lapuan ang claim hai belum ilitum atok ano lasona thake claim kedam ke tupika thek setame ilitum chechardon de lo nanti pini ilitum hem thekpuk daksi karbiang long arara to ke thekiri buka cekrong atum an kala daksi do laplo lapuan boy la analog setame elang tum claim hai ke kela ke ilitum karbiya rada tum ke ding atum asala rak meme ingring meme tapi ning oi meme lam lo lapake lasi lapuson nangke phoke mu pen dak nil to president tum ta na ang to na pachini lo batai lo litum hal sonak thak ilitum laso incident ke phok laso market long di khwa hithi long lason min market long ke phoke batai lo litum ke chechak na lasi nona bang ke ilitum ke chechak on apor anang ilitu lo lasi ilitum ing tangkring pen ilitum sedanang ji alang litum pam lahai ba trading license pen dang lo alang tum kona pen ma ke bang pang thek pa mekanang mo pen litum president la pu mai pu tung ipo sona alang tum kona pen ma ke bang lahai apu thang apo ilitum check and balance ilitum claim polote la anso se ilitum lo in flux bang la ilitum long la anso se ilitum hiri me ilitum long non ke bang ji tamil tum ki phupira ji ilitum chi pure thek alde ilitum phobek ji pini tumi asona thangeli tum asona thak phobek ji lasi ilitum kacheri me ka bang gala hello non kachari ilitum CM council long kachari CM Dr. Turira mong hang pendang long ilitum long council long taxation department long ana tum sitame la kichi asu atum han ana bang ke pang hek pen
lahai trading license ing tham ket nang chi lapen tum lis tum karbi tum ke claim un anasaya bangke alang tum kai kita cerap do nang gi pusenel tum pini nang tum media hoy theng no pena pachini dun lo lasi nilitum pini nilitum theng no nang pachini dun ke nilitum non ke aprang ke wang sedame nilitum lap anso se nilitum pang thek ponji lapen mupen asona thakala labor union tum alang litum ajha ke fake I card pen ki pi kam ke paklem la pusom da nilitum ke thek don long la pen ka chini do la sele alang litum phan amen sung selo nona bangke sitame mo ilitum ang bong chi odlo ka pian bang ke ilitum aning oi lak ji ala pe ning chi oi meji la se alang litum tong se kot pen la hai alang litum phan ang hong ben ke bang ke chi ke be so dum phan am bang thek ra la dak pen I card pen dang lo alang litum phan ku pi ma alang tum phan ke la ke pang thek hor mu ke pi pon ana bang ke in khan lap si dak pen toy edang ji pusin nilitum chuning ri la lapen to agurja tumina lango ke povek agurja povek bang alang li ahem ke panbari posi ajulang panbari long ke hoy forest along le pote hoy railway along le la se alang li phana la council ban sitam tharli et nai bang la along le na forest government along le long ke tuan ke lapen ke ilitum ke dam tang na thelong lo non ke songa amai fu khan ta mane member phan se ke theng ke chok lok se non e clan ke dam ta chuning sim long council long taxation department the call of taxation department aista mat inspector man si sukhanjan long ke theng ke chok la si tamil tu council damang ke just bank chok ke chok si di herak me achoy uniform which uniform duty ke claim uchi achoy bearing se et ke theng ke chok si tamil tu council dang samrira hal ke bank chok kali ala li tumara ko pusi business claim bang si adulong bang la si la sona kali dia naik kubang la si makai pancita ka chuni ri no non hong bang ke non hong bang ke claim pamera napak langkah kubang lo je no trading license tu an do an la ke chok che tuman an matela gurja non di market long buri tuman ka ing than job naik kubang lo dinut la ke chok che bek pan kali la solo got do ana gurja tuman na ding than ding ati istiver la tu kasi dan lo dia dengka sedangkan to presiden da yang supondo so lang ok abuzar long ke stami hala sot kacesong stami inthane der bosi alang tuani theder bosi non kulta pini aponda lang tum tiklem long litum no sedangkan non no KPF presiden na PSBC presiden ta nigi pon na tan lang nikam sa sangot nigi pon do kasi sodak pen alang itum han ke trading license ke inthang pon bek nai ka chuning li pon itum karbi long tin num phan na nong sien ken no atum han chuning li pon tin hang je lang itum phan sodak pen so akles ka we deji phan ke konsil phan chot kali dak karbi long song do an phan ta adai tu dulu pusi dilihin itum puja hoy pen ta ka chuning li pon do sei sibar jing tunglang non nang ni tungla trading license ji pin te di tang te la list pin ke do mia tum do pick da su thang nang tum pile pudin ge is a men pen do po mo pa yur banga long li ti yok di la solamang ge la pulo je da karbelong atermas konsil aron long sami la da list ki pg phan tamne non travel phan ke aja ko ma elitum list dinle mos dame elitum la da ka bang ke la lo nena karbi etum inot bahani akichok je yoni alang litum bangke tangka amekelang penfo lakai tumuhan list padola pop ningkan lasi labangke lailo je list kidon stami mama along le ahem tu tunga bangke alang litum list along pelang vidro lapsi tham lapsi toy lap nang to lake nona mama nona ditung pangthek kon po mama along le si list kipima ala bangso bang tu pan pache toy labi pan ke ching mai dam ko kasi la list pi apura pota ethi ke pani da ethi gong tung do la list pi tuman nglong su mate le tung kar bi tuman hai ba ke chia so list pi mang che ne ngi tu la ban pi bang ke long le pi long le pong tok dak do le ha stamili tung ke pi kang hu mate nan ko long agreement tok so si list bi de 99 years 50 years 40 years pu ha stamai alang le la ki pi vek tung na la so supreme court guideline ma chini nei atela supreme court guideline lang tu pada ke tok tang do je inu da leng phan ju di 15 years plan abba pada ke do la solong le long list no bhara no ke do pulo de la samuni ju di court long damra claim kuri lo pulo te 50 la so kona area ke do la 50% long le pina ko ti la si
long lipi list kipi itum ilitum karbia khai han chu ning ri lo je non pi pate non list kipi anda chi withdraw et ra ala ke che so thoni ko ponet phan si mane ni tu so mai pe chu ning ko ase list kipi bang ka che re ke nang so pa list kipi det nang ji men pen license bang do po sita bang aso pa klem hala bang ke anutin akar bi tung ta ing ton nang ko labang ing ton rek nang ko yong si ing ton tip lom te alang li tum han license na bang cancel nang ni song pen ni tum bang labang ke pot ipo aso bang pesa ni bek po apen anutin non mu pen po bom la list kipi hoi ni tum labang ke en na pen ni tum check bang cheng po la pen lebar alang li tum documents kecok che kadu kawe la ni tum bang lang cari dun po pen na pen la ni tum song do an ching wai sik la bang ni tum lang on po la pen last isi ni ka choro kang tung ke la no ini tum ACM tong se kot pen alang li polis tum han toy se la hoya institution no ka lang la pen alang li ala ke suap han kirap dun thega pot alang li aphan ke ininga klong pen do malang li han chu la pen alang li som thot apo apang ke pen lang aphan ni to mai pen apo la som kon den ni tum chira pon bon lang li mas Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu